on the ground, ball on the ground. Next one, Go, Gab. go, Gab. Next one, Gab. Push, push. Yes! Yes! That's it! Outside. Drop. Kanyero. Ako. Don't jump, ha? Check yung cutters, ha? Check yung cutters. Good. Sean! Rod! Sean! Go, Paul! Ay, Rod! Rod, go, Paul! Ay, Go! masyado nun. Laki, no? Oh. Go, Rod! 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 Isa pa, baby! Ay, isa pa! Ay! Tayo agad! Lawrence, drop. Go, Bea. Good one. Mga Carl! Kaya pa, Carl! Control! Okay, good. Go! Walang tawag! Paul, dito. Ito, Paul. Now. Yeah, good one. Go, Paul! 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 Pasa! Kabila. Isa pa! Rod! Yes, Gab. Support, Gab. Go, go, go! Go! Rod! Kilos, ano ka ba? Come on, Paul. Come on. Good walk! Nandyan tayo sa attacking third! Tara. Kung nasa attacking Gab, third, ganun lagi. Sa space yung release, ha? Sa space. Rod, kung nasa attacking third, proceed! Huwag tayo sumabay sa slow! Lawrence, yung middle. Our ball! Go! Ayun, go! Go, go, go! Go! Ay! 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 Ayan na! Approach! Ayan na! Ingay ninyo! Sean! Paul. Paul, support ka lagi sa depensa. ha? Paul! Ulit ka. Defense! Ginawa na, Carl, tara! Defense! Carl! Australia, pipalit yung dalawa. Gab! Tsaka si Rod! Rod! Rod, switch kayo ni Gab! Takbo! Naman tayo maglalong. Release through ball. Go now! Gab, kuha! Now, through forward! Yes! Sayang! Rod! Once na nagraran na, follow na. Tatlo kayo nga attack. Bakil po lang, alam nyo. Check ulit. Lawrence, huwag pabayaan yung gitna, ha? Go, Rod! Rod, tumingin ka sa bola, Rod. Check, yung nasa likod, ha? Our ball. Lawrence, approach. Through ball lang, bigay lang. Go, Yes! go, go, Rod! Ay, Rod, go, Go, Rod! go, Go, Rod! Rod! Go, Rod! Go! Ay, iwan ang bola, baby! Ay, naku! Tayo na ka agad! Huwag na kayo maghanap ng ano, tula naman! Hindi kayo bibigyan yan! Pag hindi na pumito tayo! Wala pa ng tawag, eh. Oo nga eh! Hindi kayo bibigyan yan! Huwag na kayo mag-ano! Kalaban yung bola. Kahit anong gawin niyo dyan, di sa atin yan nakaano. Bibigyan ko ng ano eh. Rod, huwag ka na magantay ng tawag. Tayo agad pag natapa ka! Go! Yan, Rod! Rod! Bilis, Rod! Go, go, Rod! Go, baby! Go, baby! Tayo agad! Isa pa! Huwag kang papayag, Rod! Go, go! Yan, go! Sipa! Pasa! Go, go! Tara. Shot! Corner! Tara, Carl! Ilay! Nag-open, hindi na Rodrigo, bola! follow up lagi. Agad huwag ka nang tungangan dyan. Piñero! Huwag ka nang ano, humingi ng foul. Oo, Wala baby, kang tayo asahan dyan. bibigyan yan. Hindi tayo bibigyan yan. Hindi yan ano. John! Sa post! Sa goal! YouTube po! O, cover ha! Ilay, tingin ha! Ilay! Yung fire post. Ilay! Tingin, Ilay!
Bobby, bola, bola. Yan. Go! Rod! Ay, naka. Sa'yo yung Rod. Rod! Rod! Huwag ka nang magtawag ng magtawag. Ano ka ba? Paul, sayang yun. Release agad natin. Nabubutas sila eh. Rod, Rod, Rod! Go, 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 go! Isa lang! Isa lang! Ay, yun to! Relax lang, relax lang. Saka ano, Ilan! Ilan! oh, Rod, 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 Rod. Rod, tayo agad! Rodrigo, ang tagal mo tumayo. Reyna, may Bea. Bea, Bea, Bea. Gitna! Eh! Kailan? Sa gitna! Ay! Bea. Nice try, nice try. Kunin mo yung group mo. Okay lang, okay lang. Next time, kunin mo ng ano, malapit. Sa wala. Tingin, tingin. Takiro. Compact, compact. Carl, compact tayo ha. Tingin, tingin, tingin. Lawrence kay Rod. Bayaan ha. Sa inyo muna. Rod, humarap ka, Rod! Ayan! Grabe. Tuloy ko yan. Huwag ka nang mag-antay. Hayaan mo si coach ang magtawag. Hindi naman body cover yun. Mat! Ating bola. Layo ka dyan. Layo ka dyan. Check ulit, check ulit. Gab, likod mo, Gab. Rod, sa bola, Rod! Na, control. Okay, relax, relax lang. Carl! Carl! Control yung bola. Rod ulit, Tsaka ka Rod ulit. mag-dribble. Rod, ready to run na. Cover mo. Rod! Para makuha mo. Cover mo. Hindi kami kontak. Now, now, now. Rod, bola! Ayan na, Rod! Ah, si Rod, Rod, Rodrigo. Rod, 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 Rod! Ah, Challenge, Rod, challenge. Trina, Trina, yan! Go, go! Go, yan! Basta, oh, ganyan naman. Ganyan lang talaga. Ang tawagan eh. Ang tawagan, di ba? Hindi ito football. Wrestling to eh. Wrestling yan! Go, wrestling! Wrestling to eh. Rod, tumingin ka sa bola nga! Carl, pulang bola, Carl. Hingi. Pagkitas kami mo. Go! Carl. Over. Outside. Inside. Small touch lang. Yan, ang cuts ang ganda-ganda naman. Ginawa mo yung passion niya. Galing mo, my labor of love. Ay, galaw. Ina. Go, Paul! Takbo, Paul! Kaya mo, Paul! Okay, tara. Oh, yeah! Go, go, go! Ano muna, control. Challenge, challenge. Oh. Rylan. Yuto.
po. Try! Wala sa tao yung play. Ay, bola, ginamon. Check! Kailan! Sarap! Kailan! Kailan! Tay! Kailan! Huwag sa likod! Sarap ka! Para makakita yung bola! First foul. Oh! Ayan. Go!